Kardom kadokowe Karbi ang longarat adum Aphan anstami ini adap kemi por nang litum phan kardom pajiriglo FB live non malom kidoji apor kavitet ajani FB live diglong ledelo lapen nang litum pensami chingki chethan pon long abirtas sami awitelo nasipini birta kithamje lam pabangela pu son henlong ilitu madim long penang an adim iso kyuni kelang hem sistami kawe adim sistami dopiglang lasi labuson taksi health minister sa ilitum health minister sistami do nasi council kecariat tu Aphan nili chining rikang tung abang kelapuhan lojen ilitum akar biang long penang an adim isu kelang nangji matese kelang nangji hospital pharmacy dispensary sitame Kenangsot lang lasi penang an kelong nangji adim abang ke arong lepen adim along stami elitum kipidam nangji abang ke Kenangsot kipidam nangji abang ke Kenangsot pusi Nelihin pen ke Pachini kang tung iga bangalahan lo pipodlo pelutang tiso kecelang atum se kelang abang mate dawai daru men kelong le pena jog prandam jui mate achithi chivung det mate sangtar chodam der lapson penangan do nili penangan arjulong lo lapen ke thek long lo penangan abir talong samni lilang long lo lason si nili kipukang tungabang ke lapuson hello penangan PSC along seta mate penangan si kecelang hospital dispensary highway along stami nili ke thek long bang ke 108 agari se kelang pon amotor kong long dang pli stami penangan adim an along tin stami humnini hum thom ke do banga Kenangsot lapen ke penangan dispensary along nili thek long lo lapen ke penangan hospital along samini li thek long lo hospital thepi pusutami hala dagalong se ke chelang damji agari sta 108 an pare dispensary long stami 102 108 pusita